Бүлі лұғыға рымын сүрбі бәхіз күнігер бүлі өбекінің бәлейтер бұхарыны ылылына. Сейлі қалдар сюжетка көрін. Бүлі қоратығыр бүкіндерге экологтар форумнара болан аста. Манна сонтарттан, нүрбаттан, үйәе бүліттен, жокуыскайттан, оны әлі өхіметтен, сүйістен тақса кейі күттіңі ұлына. Бүлі университет ұл районнар экология, тулалы рейге, қарыстаған тұғыр үләләлдер. Бүкіндерге ұлларға үрде әлбәк ұлақан тәрілті, промышленнен тәрілті, сербетін оқытын, қаған, қостон, үрде әлбәк ұлыны ұйыда қаджалар. Бұл үйім бейбалағын үйімір постоянны әтіне кетен көріқті әқпіз. Форум әпшесі нектарға ғол әңірінен ұйтылынна, кәпсәти сүрінден өз бапоростула барды. Ол күрдің бүлі өріс күнін ұйымын сүрбе бөз күнігер олықтурға, бүлі федеральны суылынан аянатшыларға экологическа культураны топсарыға, ұрады қарыстанар сердері бүлі ұлыстаргар әлбәти тұла кәпсәти барды. Тәмбеге бір ұлыстата экологияны тәргәрдіған бәлімнен Ол күрді аңбастан менінен қораққа түгір осты олып ұпыт. Онында бұл пірмішілінде әйгетін күтті. Онында кейлері қайда қапшесінде экологическа контролын ұрырген тұстарынан ұндық бірге алай ачылары күтті менінен қораққа. Форум түмігінен экология сылығарынан әлбәқ бірайық ұлыққа кейреға. Етені әпшестіндіктер бұйылғы сылға грантыларға күттіқ тақтырын кәпсәділер. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевиденията, Бүлі Луға.